Ishana wibe manusibi nangi karina tik nanu khangdi pakhangai gi thamoi se nangbu udana mikup amata lengamdi nana oibi ai haksu isabi nang yaudraba ai ki punsidi punsi nate sabi ibungo nusiba ngasidi kekulo pisana sido sanase adudi nana kekulo charage ko sabi ibungo nusiba nana kekulo charage ko Sanau nang mutabra nangi keku thibada samu haksang mayeng tare nangi keku phonglaro nangi keku phonglaro ya kamdore do hojikti nana oibina thoire do Isabi ibungo kekulo pisu sana balorabani na atanbi amuk sana rasido ngamjaroi hojikti kurung masu mayum changdore iyum mong beiran yaida khara thuna halwai rasine shano nata taru ta tauba ngasi korong numiti itaroi pombi sikla mayamga pamel uzau thakta kaidongduna isai sakpi sana dori maram khibikduna isabi nanaw bungakpiu Sabi ibungo nana oibi ai hakti harau mathoi karingai nungai marang tamlingai jimbal sidasu karigumba amata chahaudre arang khawlangbana su ikhawlangi do adagi pamel uzau sida paliba ohai ase nana oibi gi hekpiu do Ishana gi apam thungnaba nushit ki mamang thaduna aina purakani wanglen mi ko kharda ngairmuko lamlaki sa kai laklabadi khudong thiba nangani is kari matauno ngasi korong numit asida chekla amata phau ikuchida phangdena pombi chekla kharadi pamelu jawsi ta tongduna laire mikup na hum singna tengkap lage as khul amuna kapa tenbu pa laibra hai ha Sano Sabi ibungo nusiba nana oibi sida leijaye ai mafam kaida su chasade pamel uzau sida kaidong jariye Isabi aigi ohai hekpira abro kadaino chaning bani ikhau langle ohai amta palamdre nang sarano na taw yenge taw banida se naya do launa ka tho ai inbirake is pamelu thaksi ta tong liba pombi chekla an sidi othong na so phaja khreda khutpai che na paiduna kaidong liba chekla ani se ikut jana bhona rage Sano
이찬호! 이찬호! Kari matauno, nang ngasi tawri pasibo. Hawalo se. Tala pamin ujaw-dagi. Hayrang hitum amun babu. Chani hai hibatai. Se hawalo se. Ish, kari matau no side. Taibang migi matau gum. Tenjai na palabu che asibu. Kuonduna bu teng thariba. Lumduna bu mayeng lagi. Se sindam laro lao. Hawalo se. Se hawalo se. Hawalo isaro. Hawalo. Ish, kari matau no side. Amuk ta chu theng na de ba matau ama. Mitmang chi da thok lare. Nupa sisu. Ai gi tenjai sin hekta makap lage. 이찬호. Thawai na ba chelaw rage. Ombi sekla hani se lem na mang baya dedo pari oi ba mahak na kege moirang lai pakta lang lel han bagi mapari oi na langol halasido aduga pari esigi koloi minglen na henju na ha haina koloi mingle lagi Imong bombi sigla asina ningulak bagi mamum oina langon halasi. Imomgi koloi munglena thonang lai roden bihaina koloi rasi. kege moirang lai pakta thangjing ngai gi kumai haurege do Karino ngasi kwaraw numitta langlen hanbay hangna khutta chingdang paiduna thawaina khoidaba pamel lamatang yenge khanduna thangjing chingchang pareng ngasida pamen urak phauduna lakpusidi khoidaba pamel amattabu udeda Karino ngasigi kwaraw nungjasida loibi chingchang phauna pamen urak phauna lakpusidi tamba oiba haki samu hakchang ngasidi sokthareklena Karino khongkap na hui tamba ngamsilaktre pare pamelu khasida wanglen mikup karadang pothaduna malang isikse thankige Karino Aidi wamandana tumtharuredana numichisu takhidore nahi karamna pamel ushu amatta phangdredana adaleredana mangda uriba pamel ujawse masi hekta yalagi pamel ujawdi sida leredana masi hekta yalagi
ꯄꯥꯃꯦꯟ ꯎꯖꯥꯎ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯖꯪ ꯊꯥꯔꯨꯕꯁꯤꯗ ꯏꯉꯥꯡ ꯄꯥꯛꯇꯛꯅ 이모 ꯄꯥꯝꯐꯦꯟꯅꯔꯦꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ Moirang nupa lam henba, lang lel hanba lang ketpa ta jau he. Ngasi korong nong jada, nang nasamu pangam pare khan tambalam hen tanduna. Singu thang jing ni saigon, pamelu sak geng dana, talau sak khang dana. Singu thang jing ngai gi kai dong pham, pamelu jau ning thiba. Tala pamela chomba buyan badi. Namu taibang nahanga thangjing ngai bu singnaban maram khibek laibana ngasi kauba nonga soi taibang chengjel loiraduna khamnung sawatan amang yai thong kom ladaban Taibang mo yan chang tami na ba? Nasanaw kay na na ba? Napari set na ba? Chingu tangjing ikot ba? Yet na layba pareso, oy na halaban. Oy na layba pareso, yet na halaban. Kamyo he langket pa.